Hola, ¿cómo están, chicos de YouTube? Este es el canal de mi hermanito, papá. Sí, como acaban de ver la intro. Bueno, tenemos un nuevo perrito que se llama Uri porque en pascuense significa negro. Y como cuesta explicarlo, él es negro. Ese perrito nuevo es negro, pero por acá, Así, mira, acá muéstralo. tiene negro. Miren, aquí está. Blanco. Y mira la corbata que puedo. 1, 2. Bueno, como acaban de ver, esa acrobacia fue una total desperdicio de tiempo, porque este perrito ya tiene como un mes, 2 meses o 3 meses. Bueno, aún no sabemos eso porque mi mamá lo encontró en la calle. Mi mamá... Cállate, por favor. Ya, bueno. Mi mamá lo encontró en la calle y por eso que estamos aquí a ofrecerle la bienvenida. ¿Qué te he hecho para amanecer esto? Miren, aquí tenemos perritos. Bueno, lo siento, chicos, por eso es que mi nuevo perrito se quería caer, así que tuve que firmarlo con mi hermana. Oye, fírmalo, responsable. Pucha, lo siento de nuevo, Tiene que llamar hombre suicidio. Sí, hombre suicidio se va a llamar este perrito. Y bueno, como sabemos, vamos a hacer acrobacias con él, como el título del video. Y ahora les dejo con todo lo que debería ser una intro y unas acrobacias. Ya, hazte irresponsable, ¿no? Aquí vamos a hacer unas acrobacias, así que les dejo con el video. Chao, chao. A la 1, a la 2, a la 1, 2, 3. Otra acrobacia, por favor. Pero parece que no me dejáis ver, Poquiki. No vi. Mira. A ver, así. 1, 2, 3. También tiene la capacidad de hacer suerte. Bueno, chicos, como vieron, ahí están unas acrobacias que hicimos con mi hermana, porque mi hermana estaba ayudando a hacer las cosas. Oye, mira, un nuevo talento que aprendí. Lo siento, chicos, voy a mirar a mi hermana. Vamos a hacer un corte. Lo siento por ese corte. Yo pensaba que era para mí, pero no, era para ustedes, los seguidores. Vamos a verlo. Pero ¿qué hiciste? Pelea tan. ¿Cómo se mamó tan rápido? Mi amor, te mamaste. Tan. Chicos, vamos a hacer un corte para poder rotar mi tablet, ¿ya? Así que vamos a hacer un corte y nos vemos con el video. Chao. A la acrobacia completa. 1, 2, 3. Oh. Y se quedó. Miren, voy a saltar súper alto y tocar el suelo. 1, 2, 3. Bueno, chicos, espérate. Y como vieron ustedes, mi hermana le está ayudando. Espérate, mi hermana le está ayudando a Luri para que haga esas acrobacias. Yo tengo un primo que tiene 4. Y chicos, por acá lo vamos dejando.
por acá vamos dejando el video con las acrobacias de mi perrito y de mi hermana, porque aquí está mi hermana que está suscrita a mi canal. Y espero que hayan disfrutado el video. No olviden darle like si les ha gustado. Si les ha gustado, suscribirse también si les ha gustado. Y vamos a hacer un... Espérate. Y vamos a hacer un directo mañana de que si llegamos a la meta de unos 50 likes por allí o 20, vamos a regalar cosas a los que quieran venir acá. Y por eso se los agradecemos mucho y espero que disfruten nuestro próximo video. Chao, chao. Espérense. Aún falta una cosa que quería mostrar mi hermana. Ahora la ve. Sí, espera. Chicos, hubo una parte censurada porque a mi hermana se le cayó el perrito de la cabeza. Por eso la censuramos. Ahora van a ver lo que quería hacer mi hermana. Pero no, que no se te caiga. Ya, dale. ¡Oh! ¡No! Bueno, chicos, y hasta acá dejamos el video. Espero que les haya gustado. Si les ha gustado, espero que se suscriban y den un like. Acuérdense que mañana es el directo. Nos vemos a la próxima. Adiós, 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 adiós. Esperen. Mi dirección es Huentro 833 en la avenida Antil, en Machalín. Si quieren venir desde Rancagua hasta acá, desde Santiago hasta acá, pueden venir de cualquier parte. A mí no me importa, pero espero que les haya gustado este video. No olviden dejar un like o la meta de 20 o 50 likes. Espero que ya, hazte responsable. Lo siento, pero que ahí hubo una cosa que nuestro nuevo perrito se iba a caer por la cama que estamos. Espero que les haya gustado el video. Ya saben, darle un like si les ha gustado, 20 o 50 likes por lo menos. Espero que les haya gustado este video, que se suscriban y nos vemos en el directo de mañana. Chao, chao. Adiós. Que les vaya muy bien.